سي فيني تو مرزو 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 شو بيخلي مرزو مرزو شو بيخلي شو بيخلي سامي داس اشكو معلش معلش كيش بغاك بيتش بيدوش Ich bin ein Junge.
Tu as aussi ça prend où là. Is it boy that's
doch so an, das kann ich jetzt nicht. Thank you.
Schüler. Aber warum sind wir nicht?